Ишеттім мен кеше, біреу жырлай. Шын біздіңше, матур, милли күй. Бошқа келе ойлар түрлі-түрлі. Үлләнінде зарлы, мұңлы күй. Үзіліп-үзіліп кіне айтып бере, тотар күңлі нелер сізгенін. Мискин болып тұрған 300 yılda, тәқдір біздің іші кезгенін. Көп мә мехнат шеккен біздің халық. Көп мә көз яшлары төгілген. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып-сызылып шыға күңлінен. Хайран болып жырын тыңлап тұрдым, ташлап түбән дүния ойларын. Көз алдымда күрген түсле булдым, Булғар хамағы дил буйларын. Түзәлмәдім, бардым жырлаушыға. Дидем, кардеш, бу кенінде күй. Жауабында милләттәшем миңа, бу күй була, диде. Әлі күй.